Hadirin, Bapak tor jhughân Èbhu. Acara carèta bhâdhi èkabidhi dhâri Mongging Tèmor Dâjâ Karaton Sumenep. Sè ka'dimma atas permintaanèpon sè molja Bapak Sohibul Hajah, Bapak Mat Hawi, Nyonya Hawa Ida. Ghi' jhâman rato lambâ', ghi' jhâman para bangsawan neng è Karaton Sumenep. Sadhâjâ para pandhidhâ-pandhidhâ karaton ampon samè asong-osong lombhung. Saor mano' kaangghuy ngonjhugghâghi pamèyarsa è bâktona sidang paripurna neng è Karaton Sumenep. Ta' jhâu dhâri Karaton Sumenep kaoladhân polo sè palèng seppo. Polo Gili Iyang nyamaèpon è ka'dhissa' neng è padhisan Bâncamara. Bâdâ sèttong na'-kana' dhisa. Kaoladhân dhâri jhâu, Uut Salindri, ka bârâ' ka tèmor ta' mangghi tojjhuwân. Hal kadhi ponapa sè bhâdhi kadhâddhiyân, ajunan sè ghâttor mèyarsa'aghi. Jhâjhâr bâ'ân sa'at malem samangkèn sesuai kalabân permintaanèpon Bapak Sohibul Hajah, Bapak Mat Hawi, Nyonya Hawa Ida. Ka' Mat Hawi rèng sè ghântheng. Ma' lajunè panjhennengngan loppa ka dhâlem, Ka' Mas. Ma' lajunè panjhennengngan ta' enga' jhâ' panjhennengngan andi' nèng Uut, Ka' Mas. Ghâliyâ'na rassana atè bilâ salèrana panjhennengngan ngombâr, sayang. Ngèrèng ponapa Mat Hawi? Torodhi nèng Uut Salindri, Ka' Mas. Salèrana panjhennengngan ngaton, sayang. Ka' Mat Hawi rèng sè ghântheng. Ma' lajunè ngombâr panjhennengngan. Ka' Mas Hawi. Bilâ ngombâr, sayang. Mèsem ponapa, Mas? Salèrana macaltong. Atèna bulâ rèng ghântheng. Oma. Èkaposa sèyang bân malem, ghântongan atè. Èkaghilâ rassana mon ta' toka'a pacaran. Ngèrèng ponapa Mas torodhi, sayang. Lèko-lèko amonyèyan, sayang, tantona nèmboro ka omah. Sayang sè ghântheng. panjhennengngan ma' ta' endâ' maso', Ka' Mas. Bilâ ngabâs pamès emma', macal tong atèna bulâ pacaran. Rè-karè èman tadâ' tapèsana, karè nèser nèng uut manyèttongan. Ka' Mas, kaliyo mon arèng ghântheng. Karè nèser nèng uut apolonga pacaran. Aghâllu'â ponakan Mas. Bilâ ngalèmbâ' salèrana, macal tong atèna bulâ rèng ghântheng. Paènga' dhungan kajhânjhina sayang, ka nèng uut jhâ' mapuson. Ètèngguwâ Ka' Mas pangèstona, rè-karè èman nèng uut tadâ' laènna. Aghâllu'â ponakan Mas. Asongko' cè' cellengnga ngangghuy sarong cè' sogâ'na. Kapèkkèran bilâ enga' salèrana ngaton panjhennengngan ka pamès emma', Ka' Mas. Laju ngatona panjhennengngan pamès emma' rèng ghântheng. Akalambhi dhungan sè mèra, patot panjhennengngan kaangghuyanna. Bâdâ ponapa panjhennengngan ma' nyemma'? Ma' apellowan anapè? Ta' osa kaoros, ponaka Mas. Ta' osa kaoros anapa dhâddhi ma' apellowan. Bulâ sadar, Dhi' Mas. Bulâ lambat ajhânjhi dâ' ka dhika. Dhika kan pon tao. Binèna bulâ râ'-berrâ' otabâ ngandung sè raddhin. Ta' osa ngèdhing, ponaka Mas. Mènta pècet. Mènta kosot. Dhika bân bulâ sanaos rèng apacaran anèko bulâ ta' andi' niyat jhubâ' dâ' ka dhika sè raddhin. Tapè panjhennengngan ta' enga' ka bâktona, Ka' Mas. Enga'. Bulâ ajhânjhi, bulâ ajhânjhi pertemuan abân dhika. Jhânjhi sè kacator panjhennengngan. Bulâ ajhânjhi pertemuan abân dhika. Ta' osa ngèdhing, mona. Jam 7.30 sè raddhin, ghun lèbât satengnga jam, Satengnga jam, Ka' Mas, bânnè kèng bâkto sè lambat, sayang. Nyatana, Dhi' Mas. Bulâ bân emba'na anèko pon ta' nyator emba', Ka' Mas. Kalabân kabâdâ'ân ta' samporna. Binè bulâ anèko kabâdâ'ân ngandung pon ta' bisa masenneng bulâ. Sapa polè sè èkaghâbâyâ paburanna bulâ mon ta' dhika sè raddhin? Oh, bilâ panjhennengngan bhuto. Bânnè nga' ghânèka, pas molèya ka sè ngodâ. Bilâ pon ana'na bulâ sè bâdâ neng è dâlem kandunganna binèna bulâ, anèko pas lahèr, ketthok lè'èrra bulâ, bulâ mon ta' ngabin dhika, Dhi' Mas. Èkabina dhika sè raddhin. Lecek panjhennengngan, Ka' Mas. Sakonco'na koko bulâ ta' niyat jhubâ' dâ' ka dhika. Sanonto dhika èkoca' selingkuhanna bulâ. Tapè bilâ ana'na bulâ lahèr neng è kandunganna Ida, anèko bulâ bhâkal ngabin dhika. Mon pas emba' ta' narèma bârâmma, Ka' Mas? Dina sadhâjâna tangghungan bulâ, Dhi' Mas. Ambu jhâ' duson ghi, Dhi' Mas, ghi. Ongghuwân. Negghu'â bulâ tanangnga. Ngèrèng, ponaka Mas. Ongghuwân ka jhânjhina panjhennengngan, Ka' Mas. Ma' kancep tanangnga dhika, Dhi' Mas. Kanèka posang panjhennengngan molaè ghellâ'. Rèng raddhin, Dhi' Mas. Dâlem bâdâ ponapa, Ka' Mas? Uut bulâ. Ta' terro bulâ sè apèsa'a. Saomorra bhâreng dhika. Èbâs, abâs raddhin. Ta' abhusonè. Ghèntonganna atè bulâ. Jhâ' apèsa. Ta' kèra, pona dhika bân bulâ. Jhâ' dusonan. Sajjhâ ghi' èkabina. Ongghuwân, Ka' Mas. Mon ta' parcajâ, coba porak, Dhi' Mas, atè. Ma' terro bulâ tèdungnga, Dhi' Mas. Bilâ tèdung bulâ abâto'an. Bârâmma jhâ' sènga' Tika pon akabin ongghu bân bulâ ghi' sè raddhin. Janji sabbhân ta' èpaburunga, sayang. Bilâ apolong jhâng èstowan, Mama. Nèko pèssè 50.000, Dek Mas. Sè aparèng nèko Mat Awi, Mat Awi. Dâlem atè bulâ nèser ongghu, Uut. Marghâ bulâ pon cekka' janji. Sènga' bilâ cara anètong, Mas. Dâlem atè bulâ nèser ongghu, Dek Mas. Marghâ bulâ bân Tika pon cekka' janji. Pon cekka' janji, Mama. Mon tèdung maddhâ akellon raddhin, amèmpè pokol 12. Pas marèna, Mas. Dâlem atè bulâ cora' kerrong, sayang. Raddhin. Mon ta' tekka bulâ ta' bârâs, ta' bârâs. Dâlem atè bulâ ta' bârâs, Dek Mas, bulâ ta' bârâs. Bulâ posang-posang ongghuwân, Dek Mas, kaburuna atemmowa. Èkanèyat jhâ' èkabina, ta' tekka bulâ ta' samporna. Ut, ut, ta' samporna. Mon tèdungnga tengnga malem, kol 12, kol 1-nga. Jhâ' kaburung kanèng Uut, jhâ' maposen paènga' sè along-polonga sayang. Paènga' panjhennengngan along-polonga rèng ghânteng. Mon tèdungnga Ka' Mas, olo ka dâjâ, olo ka lao', jhâ' la mandhu. Alassa bulâ ghilâ sayang. Dâlem atè karep-karep, karep. Ta' tekka bulâ ta' rida, Dek Emmas. Bulâ bân Tika, bân Tika. Èkaposang Dek Emmas, Tika sorang raddhin. Ta' tekka bulâ dhungan ta' rida. Manyèttong Dek Emmas ka Tika sorang. Ta' kèra bâdâ orèng laèn, sayang. Orèng laèn. Anapè? Ma' cora' malesso Tika, Dek Emmas. Cora' malempo. Ta' adâ', Bân. Bhâghus panjhennengngan, Ka' Emmas. Arèya ta' tao orèng atokar, ayo bherri' pèssè. Kaadâ'ân. Jujur ka binèna, Ka' Emmas. Pabâlâna panjhennengngan alakowa, Ka' Emmas. Adina dân kaulâ kabâdâ'ân bâberrâ', Ka' Emmas. Ma' mangka panjhennengngan, Ka' Emmas, è budiyânna dân kaulâ selingkuh sareng bân bâbinè' laèn, Ka' Emmas. Ida. Ponapa panjhennengngan ta' sadar, Ka' Emmas, jhâ' dân kaulâ kabâdâ'ân bâberrâ'? Dâssa'. Buta bâ'na, ta' ngabâs bâ'na. Engko' bâberrâ', engko' kabâdâ'ân ngandung. Ta' nangalè bâ'na. Panjhennengngan ta' osa napso. Abâlâ ka sè lakè. Bilâ rèng bur-leburan jhâ' buka sè bâbinè'. Panjhennengngan jujur, Ka' Emmas. Mara panjhennengngan bhilâ'â sè Dân kaulâ tellak. Iyâ, tellak, Ka' Emmas. Tellak dân kaulâ. Ida. Ida. Bârâmma bângal mènta tellak, jhâ' napa? Ida. Kaulâ duson, ta' nyapa'a. Èdingngaghi ghâllu, Dek Emmas. Èdingngaghi. Kaulâ pegghel ta' nyapa'a. Èdingngaghi cacana bulâ. Para' sabulân bulâ pon Dek Emmas ta' èpasamporna kalabân Tika. Para' sabulân bulâ tèdung bân bhântal guling. Ngartè, Tika? Èngghi kan kaulâ ma' ta' èghellu. Mon pon kerrong. Ma' bur-leburan bân bâbinè' laèn. Coba ngabâs, ngabâs, ngabâs ka bulâ, ngabâs. Kaulâ pegghel. Abâs ghâllu mowana bulâ. Mowana bulâ possa' bân jhârâbâ' sabbhân malem pèra' èsèyom. Ta' anu, wa. Polana ta' èghundhâl sampèyan. Dhâddhi nèka kan ollèna ghundhâl. Mangkana ma' ollè bâdâ istirahat dâdâ' ka Tika, bulâ abinèya polè, Jhâ' nèka kaulâ ghi' ta' lowang abinè polè. Anèko ana' entos ghullu. Lètèr, Bân. Jhâ' jârâ-jârâ napso. Jhâ' nyala'aghi Uut. Panjhennengngan jhâ' sè ghâtel. Sè kemma sè ghâtel? Mara. Panjhennengngan. Tika jhâ' nga'-nganga'è. Abinèya polè bulâ nyatana, Dek Mas. Molaè sabbhân, molaè sabbhân bulâ ka Tika ta' terbuka. Sanonto bulâ èpaterbuka adâ' ka Tika. Sanonto bulâ èpaterros terrang adâ' ka Tika, bulâ abinèya polè. Tapè bulâ ngantosa lahèrra ana'na sè raddhin. Panjhennengngan ma' manis, Kang Mas. Amanisan sareng ghulâ, Kang Mas. Abinèya polè? Èngghi, sè raddhin, ghi. Salastarèna dhân kaulâ lahèran. Èngghi. Bulâ abinèya duwâ', Dek Mas. Bulâ bânnè karana napso, Dek Mas. Karana? Ano, sè raddhin. Rèng lakè' mon abinè sèttong cora' korang jantan, Dek Mas. Korang jantan. Pèyan mèkkèrè dhân kaulâ bhâi lala è lem samalemman nang. Bulâ ta' acaca nya'-bânnya'. Mangkèn dhân kaulâ bâberrâ', ta' patè ghundhâlânna, ta' patè kerrep. Ma' ghundhâlân malolo sè èkacaca, bânnya' orèng todus. Èkaèdhing tatangghâ. Kamma bâdâ orèng. Bân è dinto nèko bengkona Uut, bânnè bengkona Tika. Malar ngalalar panjhennengngan. Jhâ' Tika pon ta' bisa masenneng bulâ. On-laonè, Kang Mas. Teddel-teddellogi koroma. Bân malem nèko bujellâ Tika pon èjhilât bân bulâ ana'na sopajâ ghântheng mon lalakè' sè raddhin. Jhâ' noro' eppa'na bâ'na, yâ, Na'. Dhân kaulâ ta' ngèdinè panjhennengngan, Kang Mas. Mon saompama abinè polè, Kang Mas. Kang Mas. Abinèya, ghi, sè raddhin, ghi. Jhâ' abinè polè, Kang Mas. Dhân kaulâ èman, dhân kaulâ nèser, Kang Mas. Abinèya, ghi, Dek Mas, ghi. Ma' neggu' peccot Tika, Dek Mas. Ma' neggu' cambuk Tika. Mbak, sè ghellâ' ca'na sampèyan. Abinèya bulâ ghi, Dek Mas, ghi. Jhâ' abinè, Kang Mas. Parida è dâlem atèna Tika bulâ abinèya Uut sè raddhin. Èsapora'a songkemma, Kang Mas, jhâ' abinè, Kang Mas. Èghâbâyâ napè nèko, mompowa? Abâs, mella' matana. Sè èkabinè bulâ raddhin molus, tabu'na langsing, bânnè cembut-cembut padâna bânnè cembut-cembut padâna Tika. Sakè'. Jâgâ, jâgâ. Jâgâ, jâgâ. Ta' osa nangès. Mèrè tabu', Kang Mas. Èsengkama, Kang Mas. Jhâ' binè polè, Kang Mas. Kodhu sadar, Tika, Dek Mas. Tika ta' bisa masenneng bulâ sabbhân malem. Sabbhân malem. Sabbhân malem. Duta bângo patè'è bhâi. Ma' ghun-ghunna dhân kaulâ. Abinèya sè raddhin, ta' toguwâ sè cembut, ta' toguwâ sè cembut, ta' toguwâ sè cembut. Cara ancor kalè'ten kaulâ, Kang Mas. Sakè'. Nangès Tika ghun karè nangès, Dek Mas. Tika mon bulâ ta' èbâghi abinè, Tika. Èseppa'aghi, Kang Mas. Èsoro paghâgghâr, ta' èpaghâgghâr. Duran cembut. Kan mangkana tarèma lè ta' èsèksa. Jhâ' noro' bâ'na. Nengen. Jhâ' noro', ah, jhâ' lagi nangko' kèya. Bân, nyok, nyok, bân, nyok, nyok, bân. Nyok, nyok, bân, nyok, nyok, bân, nyok, nyok, bân. Ma' kabâbâ-bâbâ, Ka' Mas. Tokol polè, Ka' Mas. Neng-enneng, Tika, ca'na bulâ. Dina, Tika, pagghun akabin bân bulâ. Bâ, mon rèya jhâ' pokol pagghun èlèndhungè bân ko'. Mon ta' èpèsa'a. Sapa èpèsa'a? Sapa mènta pèsa? Engko' ta' nyellaghâ bâ'na. Mon ghi' ana' bâdâ è dâlem kandhungan. Sakè'. Sakè'? Iyâ. Sakè'. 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 Kabu-rabuwân mon rè alaju. Patè'è bhâi. Yâ, patè'è ma' èokom ko'. Kang Mas. Patè'è bhâi dhân kaulâ, Kang Mas. Ta' rung-burungan èpatè'è bâ'na mon ko' ta' èbâghi akabin. Ha? Mon ko' ta' èbâghi akabin. Sakè', Kang Mas. Èsampa'a, èsangkemma. Engko' ta' ghilâ hormat, ta'. Panjhennengngan mon sakè', ghi' dhân kaulâ sè arabât, Kang Mas. Pas manèssa Kang Mas, apolonga bân orèng laèn. Pas manèssa, apolonga bân orèng laèn. Kang Mas. Kang Mas, katèmbhâng dhân kaulâ pèra' èsakè'è bân panjhennengngan, tèngghâl dhân kaulâ palèmana. Satèya bâri', Na'. Kang Mas. Satèya bâri', Na'. Bâ'na bânnè binèna engko', engko' bânnè lakèna bâ'na. Cocok, Kang Mas. Celleng dhâddhi dhâng-dhâng, potè dhâddhi dâlko', engko' ta' tao. Kèng ana' sè bâdâ neng è kandhunganna bâ'na, saellana bâ'na lahèr, jhâ' padâ emma'an ana'na engko' jârèya. Ta' kèra megghâ' dhân kaulâ tarèksana ana' sareng jhughân panjhennengngan. Nyèngghâ! Nyèngghâ! Madâ, madâ. Sayang beribu-ribu kali sayang. Sayang beribu-ribu kali sayang. Sang waktu sudah mulai fajar. Atolè ka bungking tèmor, arè ampon nyonar. Carèta ètotop ghân ka'dinto bisaos bersambung.